Zanter 2019 ass d'Mobilitéit vum Moer am Südweste vum Land weiter gewues. Mat verlängerte Keen fir méläng Zich mat Méisetzplätzen, mat enger Gär, die vu Grund op nei geplant an ausgebaut gouf, fir den Zugtrafik zu optimieren an nach méi pünklech zu fuhren. Mobilitéit vum Moer ass eng Mobilitéit fir jidereen. Eng Mobilitéit, die alle Besoiner gerecht gëtt. Siewet iwwer Passerell, die Gär a Parking direkt mat nee verbënnt, oder iwwer die moderniséiert ënnerféierung. Mat engem funkelneie Parking fir Auto an Zug optimal man den ze verbannen, an der Méiglechkeet och Velo an Zug zu kombinéieren. Mobilitéit vum Moer ass, Zurodange, haut schonst du. CRL, mir schaffe fir Mobilitéit vum Moer.